Ptaki polskie. Witam w nowym, znacznie poszerzonym wydaniu Atlasu Polskich Ptaków. Zaczynamy błyskawiczny przegląd aż 100 najpiękniejszych, najbardziej znanych lub najciekawszych ptaków w Polsce. Kowalik. Kowalik. Kowalik zachowuje się nieco jak dzięcioł, stukając dziobem w korę drzew w poszukiwaniu owadów. Drepcząc po pniach drzew, wyjątkowo wśród ptaków, schodzi głową w dół. Gniazduje zazwyczaj w dziuplach wykutych dawniej przez dzięcioły. Cietrzew. Cietrzew. Skrajnie rzadki i zagrożony leśny ptak lęgowy wielkości kury domowej. Samce odbywają tak zwane toki, czyli popisowe tańce i walki godowe o prawo do kopulacji z samicami. Ciekawostka? Cietrzew może skrzyżować się z łuszcem. Potomstwo jest bezpłodne i nazywane skrzekotem. Bażant zwyczajny. Bażant zwyczajny. Bażant to duży ptak zamieszkujący łąki, parki, pola i obrzeża lasów. U bażanta występuje wyraźny dymorfizm płciowy. Samica jest szara w brązowe plamki, a samiec ma przepiękne jaskrawe upierzenie. Bocian biały. Bocian biały. Bocian biały to symbol polskiego krajobrazu, a Polska jego ojczyzną, bo w Polsce gnieździ się aż 1/4 wszystkich bocianów na świecie. Na wiosnę przelatuje wiele tysięcy kilometrów z Afryki do Polski, bo ma tu lepsze warunki do wychowywania młodych. Czajka. Czajka. Czajka to czarno-biało ubarwiony średniej wielkości ptak zamieszkujący głównie tereny mokre. Wyjątkowej, dostojnej urody dodaje czajce oryginalny czubek na głowie tego ptaka. Czapla siwa. Czapla siwa. Ptak wielkości bociana z charakterystyczną szyją w kształcie litery S, wygiętą także podczas lotu, co odróżnia ją od żurawia. Gniazduje na drzewach w pobliżu płytkich wód, gdzie żeruje, łowiąc głównie ryby. Czeczotka. Czeczotka. Czeczotka to wędrowny łuszczak przylatujący do Polski tylko na zimę z północnych krajów. To niesłychanie uroczy ptak z żółtym, króciutkim dziobem i czerwoną czapeczką, a u samców także z różowym brzuszkiem. Czyż. Czyż. Czyż zwyczajny zwany jest często czyżykiem, bo to malutki ptak, dużo mniejszy od wróbla. Jako przedstawiciel łuszczakowatych, wyposażony jest jednak w masywny dziób do wyłuskiwania nasion drzew. To bardzo ruchliwy i awanturniczy ptaszek, zarówno na świerkach, jak i w naszych karmnikach. Dzwoniec. Dzwoniec. Dzwoniec to największy z zielonkawych łuszczaków, wyraźnie większy od czyża, ale jak widać równie skłonny do bijatyki z nimi w karmnikach. Dzwońca rozpoznać można po żółtym pasku na skraju skrzydeł, widocznym także u skromniej upierzonych samic. Drop. Drop. I tu lekkie nadużycie, bo drop niestety nie żyje już w Polsce. Wyginął w latach 80. A szkoda, bo jako najcięższy naziemny ptak Europy mógłby to być taki nasz polski ministruś. Mierzy około metra i waży aż 20 kg. Co kilka lat zalatuje do Polski, więc może jest nadzieja. Drozd śpiewak. Drozd śpiewak.
Drozd śpiewak to pospolity ptak średniej wielkości z rodziny drozdowatych. Swoją nazwę śpiewak zawdzięcza zamiłowaniu do śpiewu. Uwielbia jeść ślimaki. To ptak wędrowny, odlatujący z Polski na zimę. Sikora modra. Modraszka. Sikora modra, zwana też modraszką, to najpiękniejsza polska sikorka. Nazywa się modra, bo na głowie ma niebieskawą poduszeczkę, no i całe ciało jest żółto-zielono-niebieskie. Gawron. Gawron. Jak wiele krukowatych, to niezwykle inteligentny ptak, co wykorzystuje do sprytnego zdobywania pożywienia, a żywi się niemal wszystkim, od resztek jedzenia aż do jajek i piskląt innych ptaków. W przeciwieństwie do większości naszych wron, zupełnie czarny, z charakterystycznym białym placem u nasady dzioba. Dzięcioł czarny. Dzięcioł czarny. Największy z naszych dzięciołów, długość aż do pół metra. I można by go pomylić w locie z gawronem, gdyby nie czerwona czapeczka, która u samców sięga aż dzioba. No i oczywiście gdyby nie zamiłowanie do bębnienia w drzewa. Dziwonia. Dziwonia. Uroczy łuskacz ze stożkowym, ciemnym dziobem i lekką czuprynką, która u samców, tak jak pióra na piersi, ma szkarłatno-czerwony kolor. Dość dziwnym zwyczajem dziwonii jest fakt, że wędruje na zimę nie do Afryki, ale do południowej Azji. Gil. Gil. Gile występują u nas cały rok. Nie są zbyt liczne, ale zimą przylatuje ich więcej do Polski z krajów, gdzie zima jest bardziej ostra. Stąd częściej widzimy gile zimą. Wyróżniają się w naszych karmnikach pięknym czerwono-pomarańczowym brzuszkiem u samców. Gołąb miejski. Gołąb miejski. Gołąb miejski pochodzi od gołębi skalnych i jak nazwa sugeruje, to najczęściej widziany gołąb w miastach. Gołąb grzywacz. Gołąb grzywacz to największy gołąb w Polsce. To raczej gołąb leśny, ale spotkamy go również blisko osiedli ludzkich, w ogrodach i parkach miejskich. Poznamy go po grzywie w postaci białych plam po bokach szyi. Gołąb sierpówka. Sierpówka, zwana też synogarlicą turecką, to pospolity dziki gołąb pochodzący z Turcji. Sierpówka jest cała szara z czarnym sierpem, czyli półkolem na szyi. A oto wszystkie trzy najbardziej pospolite gołębie do porównania. Żołna. Żołna. Żołna to zdaniem wielu najbardziej kolorowy ptak występujący naturalnie w Polsce, ale niestety bardzo nieliczny. Pokarm żołny to pszczoły, osy i inne duże owady. A teraz chwila oddechu dla mnie i dla Was. Może przerwa na kawę? A właśnie, ptak kawka i już w kolejnej części, którą widzicie na ekranie lub link na dole w opisie. Dziękuję serdecznie za wszystkie Wasze reakcje. Do usłyszenia ptasich śpiewów w drugiej części.